girdi. Se kena, wes a, rind a? Weş û war bî cîgeram. Şodirê tu xêr bo. Şewa tu weş bo. Eştoya şof haşya. Qedayê tu bicirê. Namê tu çik o? Ti kotî ra wa? Ju, didi, hîrê, çar, panc. Şima nê qesey vetê? Qesey zonê şima ra yê, zonê ma ra yê. Şima zonê ma biyarê xo vîrî. Hergı vaş koka xo sero royino. Hergı teyr zonê xo do vaneno. Ma kî vaşîme, koka ma kî zonê ma o. Ma kî teyrîme, gereke zonê xo do biwanîme. Zonê ma zonê dîyekanê ma bî. Zonê ma zonê kalkanê ma bî. Fikrê îno bî. Xeyalê îno bî. Xeyalê îno bî. Eşqê îno bî. Namê îno bî. Sola îno bî. Awa îno bî. Weşîya îno bî. Zonê ma vîndî mebo ke roştîya îno ma sere meşero. Zonê ma ustuna ke ma xo ozno ro ci a o. Zonê ma canê ma o. Zonê ma royê ma o. Zonê ma zerrîya ma de sewda ma. Zonê ma hordî ma o. Zonê ma osmenî ma o. Zonê ma vayê koanê ma o. Zonê ma şîyayîşê çemanê ma o. Zonê ma tîca dewanê ma o. Zonê ma welatê ma o. Zonê ma ke merd, ma nîmaneyme. Coka gereke zonê xo rê wayîr vecîme. Bimusê. Bimusnê. Qesey bikerê. Binusnê. Şima zonê xo xo vîra mekerê.